Kei te mahi tahi a Whirimako Black me Simonella Dubb ki te hanga kōpae waiata e whakakotahi ana i te reo Māori me te momo waiata e kīia nei ko te dub. Heoi, kāore e arikarika ngā whakaaro hohonu o Whirimako Black e pā ana ki ngā kaiwaiata Māori me ngā kaiwhakatangitangi pūoro pērā i a Hirini Melbourne rāua ko Richard Nunns. Tika ana me, me whakatairangahia ā rāua mahi. Kua pakeke haere nā whakaaro ki te rongo ake, ā, he tino mahi anō tēnei e mahihia nei e ngā tokorua nei. Maha ake nā rōpū, maha ake nā, nā Māori, wāhine, tāne, kei te waiata i roto i te reo. Nāianei, ā, pea, akene pea kona Tauiwi ka hiahia i te waiata i roto i tō tātou reo rangatira. Fish in the sea, you know how I feel River running free, you know how I feel A Stan Walker, 19 tana pakeke, Kei te mārama atu ahau i te taonga kei a ia. This is a man's world. Tērā taonga i heke mai, i whakawhiwhihia ki a ia i runga i nā whakawhiu i runga i a ia e pakeke mai ana. He tino taonga tērā. He tauira rawe ia mō te taiohi, mō te rangatahi, ā pea tonu mō nā pakeke. Maha tātou te tangata i whakawhiuhia i roto i ngā wā pakeketanga.